Hore en Leit. Heit lon ich widder mol recht herzlich ei auf en schönen gemütlichen Spielenochmittag. Z'wedder draus zum Kotzen. Do kann ma sowieso nix, also han ma denkt, gibt's en Spielenochmittag. Ja, und widder e neies Gspiel dabei. Es braucht's dazu eigentlich nur e neier Kasten Bier. Und das Spiel lauft wie folgendermaßen ab. Es müsst's zwo Gleiche ziehen. Und dann, wenn's es schafft, derft's e halbi trinken. Aber na klar, ernsthaft jetzt, net hinschauen, weil sonst werd's zu einfach. Also, man schaut weg. Wir nehmen mal die da, oder? Dann zeig ich die da, oder? Jetzt schauen wir mal. Ha! Zwo Gleiche! Zwo Gleiche! Gewungen! Ich kann aber net saufen! Prost ei! In diesem Sinne, I love Saffer und viel Spaß beim Nachspielen. Pfiat eich!